We kajabele, kajabele. Wanje, loma papa wali wayi. Numulome apire nokhubone arure tsinyenyi. Muloma anyowa asekhule mayi toyi. O papa, o papa. Maya muloma bari urusa kamayililo mu mu mundebe. Bulayi tosekhule mayi to. Mala olole nilibosi bari unalya ta. Don't ask me that stupid question. Wirisa shirifa showo ni mubana akhana ketsa akhula nga akhumanyila busa khulwokhubanga mayi naye akhuwa shirifa ta. We oh, na papa wali wayi itse tsomuloma tsomuloma apere khubona akhuya omwana ase ndi mayi. Sese musetsa mungo nga ndi khuyeta chimilimo eshikombe ewo wanoma ta sendi nikhubona busa lukana shino shili khwikombesewa umuchelema sali busy eno lukana nabona nali busy ani chimikhono chenga chibili akhukolasi akhukolasi khemuyetekho shino neliwe okhunoma ori birayi fuka busima birayi itsa khukana okhuya omwana birayi simanyi tsosesema nate ori yola khushebelakho tsinyenyi esho akhulanga ta Papa we basiya bire nokhubona unywekho supu ulyekho ninyama ikhubone manya olole nga tsinyenyi tsashi. Oh my God. Nga welele khuchekingakho tsinyenyi umwene ashikhole nori byola bibindi bibindi biseno akhukukula ni mubana lukana oba wasiyekho obulilwana wikhaye mukhupa khadisi khukanikha lukana khumupira eba ya premier yolele ya premier ubona khukukula. We papa we basiya rura mulugambo ah bireno khubona osunge mayi to. Setsayi wabele shina bona mutsunga wakhweyakho ni mutsu tawe kamasilyoko ketsingowo nga neketsingowo tsishamile uliyo mulugambo. Wawulila binyakasi olomubaya umuchelema akane emuyete chimilimo nemwakane emuyete ta ubanga ni ubwana khatali akhumanyaye. Opa uliyo upa kamayililo sesale undi ango wamauta tawe wemaya nitsa khupakila tsimbiwo uliyo wikhale oli mumwinyawo busa ni basho mukhwinyaya ludo ushili khusya nefuluya ye busima ta. I was an idea.